Bon, reynion la finn tien par le minis limem, e li finn vinn anons nou enn premie nouvel, se ki li konfirm ki nou pe gagn enn ogmantasion de nou bann marz de profi, e swit apre ki le komite teknik soumet so kwantom. Le komite teknik pe finaliz so travay, so kwantom, disi lasemenn prosenn. Nou pe rezwenn lasemenn prosenn pou get tou bann ti detay. E zot inn propoz enn som? Non, nou som nou ti deza fini propoze dan nou memorandom ek dan nou revandikasion, e se sa ki inn pran an konsiderasion. E lasemenn prosenn, nou pe zwenn lor sa item la. E ki som zot ti propoze? Nou ti demann enn ogmantasion de 50 sou par lit. Dakor. E konsernan sa 2% komision la, sipoze sa, se enn zafer apar de sa reynion la. E sa li pe mintenir sa 2% la lor bann kart banker. E li'nn koumanse azordi? An komision la, li'nn koumanse azordi? Wi, wi, li'nn koumanse lor tou bann stasion servis azordi. Dakor.